Raymond Barreta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Good morning mga kapa ko seniors! Okay ba tayo dyan? Relax na ang fight. Ulok sa ang fight. Galaw-galaw pagkatapos siyempre kain ng masustansya para happy ang life at tumagal ang buhay. Yan lang po ano. Diba sa mga kababayan niya ito ako sa lingkod Mardela dahil iba sadit sana pero diyan technical side kasabay po niya ito si June Napolis yaon si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa mga pong IT sa Production Assistant Center yaon dyan si Shara Meliron mantang sa newsroom mga tugang kasabay ta si Jenny Matthew Valyaran Kalawa, siyempre ang Mega Force Patrol sa madagos na pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banwaan na sinubukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 3rd District sa Muyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Bantang yaon man mga kababayan natin sa 1st District. Ipading Jomar Bien. Kapitolyo Provincial ang lalaking walang pagbabago pun kaito sa gudngunyan mantinido ang tamanyo. Partner Al Armario. Mga istorya sa Kapitolyo pagkatapos sa sur na party ng mga barangay sa Legazpi. And siyempre niya po sa Daraga Legazpi Lagadi si Joshua James Bino Pirangunyan on assignment yan po sa Hatod Maritime Procession mga tugang kan barangay 57 Dapdap in honor kan sila pong patron na si Senyor Santo Cristo. Happy Fiesta Barangay San Fernando, Happy Fiesta. Si Jasmine Baloloy kasabay po duman saka si Mary Joy Jarasco yan po sa pagtugay po sa mga aktibidades po sa Santo Cristo Festival. And siyempre naman po sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity and happiness. Birthday pala ni Kong Didi Cabredo, happy birthday Kong. At saka sa iba pang nag-birthday sa kunyan, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And nakaka-proud, kahit maputi, mga Dominganyo, kagabi, maski 99 ng edad ni Chester na del Rosario, magayununon pamangiraray pagiling-gilingon, yugununon mo ito, Reina Imperatriz, kan, Magayon Festival, Santa Cruzan, Reina Imperatriz, mga dugang si Chester, 99 years old na si Chester. Imagine naging beauty queen man siya. During her time, mga tugang in 1947, first princess, mga tugang kang Piña Francia. Miss Piña Francia. First princess. Di ba? And then, siyempre, ang mga kababayan po niya to, ma-birthday na si Chucky Koy na Balidoy. Yung pong tatay ni classmate Engineer Ed Balidoy, ang Municipal Planning and Development Officer mga tugang kan Santo Domingo, sa kanina Manoy Binoy,
ma-birthday na nin 100 years si Chukikoy sa maabot pong pitsa 4 kan Hunyo yugyugunununuhan 100 na kitang mga seniors maging 100 bang kita si Kong Joey nga ni 130 ang target ni Kong Joey di ba wala namang masamang mangarap mga tugang kang edad pero ngunyan talaga ang sa tuya po na lifespan is 78 according to studies ano ang Filipino lifespan is 78 kaya lucky are those mga tugang people na nakakaabot po ning arog ka na edad 99, 100 or sobra pa, di ba? Yan po mga tugang ano, ang mga sabi nga ni kayan, pag di mo inabuso ngayon lawas mo, talagang tatawang ka mang kiyalawig na buhay. Yan. Okay? O beno, mga tugang, naman po sa mga kababayan padagos ang preparasyon kang Commission on Elections para po sa paabuto na eleksyon by 2025. E ngunyan pong aldaw, iniluwas na kang poll body ang schedule para po sa 2025 midterm elections. Election period will start mga tugang January 12 hanggang June 11, 2025 kasabay kan nationwide gun ban. O yan po January 12. Kailan ang filing? Well, ang filing po mga tugang mga kandidato kansendang Certificate of Candidacy o COC schedule po yan po on October 1 hanggang October 8 sana. Yan. October 1 to October 8. And then, kasabay dyan so pag sumitirmang kan Certificates of Nomination and Acceptance o CONCAN kan party list groups, dahil pigtutugutan mga tugang ang substitusyon paglampas na ni October 8 except kung nagadan o na-disqualify mga tugang su kandidato. Pero kung daiman, ngaya araw kang pigibo kang inot na papakandidatong ko si John, yung papailong ko, tapos maatras si John, isasalida ako. Dahil na ito mangyari, pwede mo lang itong gibuon within the period na October 1 hanggang October 8. Beyond that, dahil na pwede. Ano? Ayan. Di trotuhanan na. Trotuhanan na po yan. Di, kailan na niya ang kampanya? Yan ang kampanya for the national candidates, mga senador, mga tugang, kaibanan po sa mga senador as in party list, mapon po sindang February 11 hanggang May 10, 2025. Yan ang campaign period nila. Okay? Ano yan? 90 days ba? And then, sa mga lokal na kandidato, mapon sindang kampanya po on March 28 hanggang May 10, 2025. Bota, ang eleksyon, mga tugang, Mayo 12, 2025. Kaya po yan May 12, 2025. So, overseas voting, gigibuhon April 13 hanggang May 12, as in ang local absentee voting, April 28 hanggang April 30. So, yun na po yan, niluwas na po ang schedule. Maigpit ko yun ang Comelec, ano? Dua ang bagay, di ba? Ang primero, ini po na manungod sa pag-file ng COC, nahaliputon sana. October 1 to 8. And then yung substitution, dyan mo lang yung gigibuhon sa panahon na yan. Except kung nagadan o kaya na-disqualify. Hindi mo na magagamit yung dating mga ano. And then may pangatlo niya na pinagpaplano sinda o kaya pinag-aadalan ninda. And ito karon kan NBank, itong pighagad mga tugang ni poll body chair ni Chairman George Erwin Garcia na ipagbawal ang AI o deepfake na mga kandidato. Yung pangampanya na AI ang gagamiton, bawal na po, ipabawal na po ito. So, tutukaron pa yan kan NBank. Pag nagpasar po ang ng resolusyon ng NBank, bali yan ang pantulo, mga tugang na mga ano yan. And then siyempre yung early campaigning, pinagbabawal ban. Di pag nag-file na ng candidacy, yan na po siguro magkakaiguan ng jurisdiction mga tugang, ang Commission on Elections may kinaraman dyan. Tango niyang buwilo pa, halos mapatos na ang barangay Kitarpulin.
Yung mga pagbati kang happy pista. Pagkatapos yung mga pangumusta, di ba? Lalo niya dagba naman graduation. Happy graduation po sa mga kababayan po niyato. Kamu po ang futuro kang nasyon. Pasiram-siramon ta sana. Yan. Alright, bueno, mga dugang-dugangan na po mga istorya. Hali po dyan sa luwas. Partner Al Armario. Yan, partner, niluwas sa kalendaryo. Kang kumilik para sa 2025 elections. Hello. Atab, Yes, lalong mag-iinit. atab ang filing October 1 to 8. Oo, grabing karastusan na yan. Tapos ang kampanya kaya ang election period poon January 12 to June 11. Puro alawig. Talagang... Di pwedeng magtago sa Disyembre. Pag naka-file ka na, di ka pwedeng magtago. Pag nagtago ka, Kapag nagtago ka, rimate, purutong ka sa kangkungan. kulang pa na yan, kawaran. So, dapat lumantad. Yan. Yan ang pigsasabing eleksyon na dapat halaba ang paroros. Dapat na. Sa lipot. Ay, masakit. Ako pig-obserbaran ko kung si say duman sa duwa, ang maubusan. Okay, kumusta dyan, partner? Anyway, tabi partner, challenge sa duwang bagong pamayo sa Kapitolyo Provincial kung papaano mapaaktibar ang mga kooperatiba Aha. digdi sa Albay. Okay? Dahil enot kay bagong appoint na board member Attorney Sheena Marie Onrubia Aha. kan First District na siya ngunyan ang bagong pamayo kan Committee on Labor and Cooperative Aha. pagkatapos relinquish na ni board member Jasim Palmiano Han? ang Committee on Labor and Cooperative. Tinauna ini kay board member Onrubia Aha. dahil sabi ni board member Jasim Palmiano, overloaded naman siya sa nagkakapirapang committees. So, agriculture, so public works, matrabaho man ito. Kaya itinao niya na ining Committee on Labor and Cooperative kay board member Onrobia. Kaya yan din Sina. Ni board member Sina. Kaya yan ta. 2 taon nang nagsiselebrar kay sa kooperatiba taon-taon kada Mayo. Siya ang naon dyan. Kaya, naman siya sa trabaho na yan. Kan nakaaging summit kang koop. Naon duman si Ma'am Sina pagkatapos sa iyang mister. Kaya niya na. Gamay niyan. Gamay niya ang trabaho na yun eh. Kaya, ayan, tinaon na yun ni board member Palmiano. Accepted naman yan. Ikanuwa partner, challenge man ini kay Miss Lucelle Arcilia. Aha. Dahil ko pa yun na Ay, siya na yan. personal. So, upsem do. Ay, dahil ko pa mid personal. Pero nakakuha ko lang sungaran niya sa letter ni Governor Lagman. Aha. Miss Lucelle L. Arcilia. Aha. Na i-appoint siya na pamayo. Full-pledged na. Tango niyan, OIC siya eh. I-appoint na siyang full-pledged. Yes, so Ayun. na yan kan Gobernador. Provincial Cooperatives Development Officer. Yan, upsem-do. Yan. Yan, Albay Provincial Cooperative Development Officer, upsem-do. OIC yan si Ma'am Lucille. OIC siya. Taka last year, yun na siya. OIC na siyang, 1 year na siyang OIC. Kaya kaya niya yan. Request na yan kan Gobernador for confirmation kasanggunian panlalawigan and eksakto ng ganda partner referred naman ini sa Committee on Laws, Rules and Oversight. Aha. Ang papayong bago kan Committee on Laws, Rules and Oversight si board member Sina. Man Giraray. Ayun. Kaya sakto ng ganda na siya man sanaan ma-review sa application na ni pagiging full-fledged ni Miss Arcilia. Pinipira ng abogado dyan sa sanggunian.
Abogado Siga. Ay, so, hindi ko pa man kasi. Ay, Abogado Armililla. Si Ricky, Tapos, si Ricky Bagan, abogado. sige pala na. Ah, Di dua. Dua lang. Dua ang abogado. Ay, very good yan. Oh. Kaya itinao naman baga ni board member Attorney Melissa Badesar Medilla kay Sina. So, Committee on Laws and Rules sa pagtubod niya man na kayang-kaya ni Sina. Challenge man ni Sayat na bagong abogado na. Agresibo pa sa mga siyempre sa pag-aadal kan mga kaputan niyang issues and concern diyan sa Committee on Laws. So, yun yan tabi partner sa duwang official na ni tarong dakulang challenge kung paano mapa-improve ang pagiging aktibo kan mga kooperatiba igdi sa Albay. Yan tabi partner, na informasyon pangalis sa Capitol. Alarmario, thank you. Thank you very much, partner Al. Yan po tabi, yan po ang formal lang pag-asumir sa pwesto. Diyan po sa sangguniang panlalawigan kan Albay ni Attorney Maria Sheena Onrubia de la Cruz. Dati pong konsihal, graduate na konsihal for 3 terms mga tugang sa Tabaco City. Kaya bako na yan kunyan sa iya. Bako na yan bago ang pag-legislate ng mga ordinansa. And then mas nakadagdag pa sa iya pong abaga. Ito pong sabi nga ni Ken, pagiging abogado niya. Yan, di ba? Tinawan siya ng dua na dakulang komitiba. Yung manungod sa agriculture and cooperative development, and then ining manungod mga tugang sa Committee on Laws and Rules. Yan, okay. Sige po, good luck po tabi, Atty. Sheena. And padagos lang ang sabi nga ni pag-masid asin pagtabang sa mga kooperatiba. Kasi rin po kamang naunimbitan po nito na ang kooperatiba saro po yan sa nakakatabang para po makapag-generate ng employment asin mapaangat man ang buhay kan mga kababayan nato. Yan. Okay? Sige po, tabi. Di at least iguan ang kasurog sa mga kooperatiba ta. May marar niya na tapos naging full-fledged na garo si Ma'am Lucille, no? Na haloy naman pong nagtukaw na OIC o Officer in Charge dyan po sa sa APSEMDO. Okay? Pag na full-fledged na, sana ma-full-fledged na tangani po na maging dire-diretso man. Tama kayo ng mga programa man, mga tugang manungod sa kooperatiba. Di ba? May marar niya na kita dyan. Okay? O bueno, mga tugang, duman po sa mga kababayan nato. Ang bilis-bilis lang oras 10 minutes bago po alas 11. Hanggang alas 11 lang po kita. Huwebes ko niyan. Pag alas 11, papasok po ang ating mga kaibigan from DNR, Regional Office number 5 para po sa programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Yan. At amanon ta ang kapalibutan ta at lalo ng kadagatan. O nagsiselebrar pa kita kan Month of the Ocean. Ngunyan po na na panahon at amanon ta po ang mga kadagatan ta. Dahil pagpararatian at saka buruhayon ta mga corals dyan. Dahil pagparaburumbahon yung pangyari. Tapos ay paraparalaugan kan mga sudsud at saka hulbut-gabot ta nagkakarot ang mga guragba. Di ba? Okay, iyo po yan ang mga nagkakapira pong mga pinagbabantayan. And then, siyempre, mga tugang duman po sa mga kababayan ta, pizza 30 ngunyan, happy fiesta sa Barangay San Fernando, and happy Bispiras, Bispiras ngunyan sa Sitio Bicol sa Barangay Salvacion. Bispiras pala, yan. Kapistahan sa San Fernando. And then, mga tugang, sa aga, umasarado girari ang traffic. Mga tugang, hali po dyan sa may partikan Bilamor, pasisiring sa Piñaranda Park, dahil mga tugang sa gigibuhon na makulor, bibo, asin magayon, pagiling-hilingon, mga tugang na showdown kan mga festivals. Yan. Street dancing, festivals of festivals. Sabihin kada lugar, halimbawa sa Santo Domingo, kung season ng gana duman sa Sarumbangi Festival, so Barangay San Andres Garo, iyon ang ma-represent mga tugang dyan sa festivals of festivals. Magbutin nyo. Kan last year, yung Barangay San Francisco,
ang nagrepresentar diyan sa sa Magayon. Ngunya naman Susan Andres, talagang patiribayan na sinda, no? Ha? Okay, hilingunta ang mga magiging performance, kaya po mga tugang na manungod po dyan sa festivals of festivals. Tayo na nauusungon yan. Pinunan lang yan kang ni R.D. Herbie, di ba? Narumduman nito kan dinaran yan sa may atubangan kan Ayala. So mga iba-ibang festivals from Cam Norte, Catanduanes, so Masbate, Sorsogon, Albay, mga tugang dinaran niya diyan, tapos nagpatiribayan sinda. So ngunyan iyon naman yan mga tugang sa Magayon, festivals of festivals kan sa tuya po ng mga maniba-ibang mga banwa. Yan, okay? So pagbuti natin, ha? Sa mga kababayan natin, may mga malalaking premyo, mga tugang may kinaraman dyan. And then yan, ang pagkapaling kang kultura at saka yung, sabi nga, ingenuity kan mga kababayan niya to kung paano ba na mas lalong maging maganda ang sa tuya po mga tugang na yan. Sabi nga ni kayang pagpresentar. Hello kay classmate, ha? Happy Thursday, classmate. Si Malin na Belga, Bas Mayor. Ayan, okay. And then congratulations pala mga tugang sa aki kan inaanak ko, ha? Congratulations kay John Antonio Garcia. Consistent na honor student. Kung nangyari, di sa'yo mo nagmanabo yun. Yun na si Brad niya. Ayaw. Huwag ba kita sa mga kabrad na ang mga akin ninda matitibay man. Mina presentar kan sa indaman ng mga sadiri. Sa pag abot sa eskwelahan. Yan, watabi, para duman sa mga kababayan ta. Matindihan mga festivals talaga mo niya, no? Duman sa mga tugang sa Sorsogon, igwa dumanin tahong festival. Hindi ko mun sabi ni RDRB, 18 ngayang klaseng ko niyan, putahi kitahong. 18 putahi. Kitahong ang prinisintar duman sa budol fight, ginanon mo. Tayo na po ngunyan ang mga trend. Kasarabay na pirmi ang pagkaon. Bagabot sa mga festivals ta. Bako lang mga tanawon, bako lang mga street dancing. Kundi kasarabay na pati ang pagkakan. Yao na po yan dyan mga tugang. Kasarabay na. Alright. Okay. Job fair. Tomorrow. Tomorrow ba to? June 1 sa Saturday. Mga tugang. Binarita tayo ni Kasubago, mga tugang na alas 6, di ba? Magatindir ka mo kay ni Tabi. Sa mga nagaranap ng trabaho, sa mga bagong graduar. Yan po Tabi, magdurumang ka mo. Diyan po sa LCC Malls Activity Center, alas 8 ning pagkaagang alas 5 ning hapon. Job and Business Fair. Okay, so yan po Tabi, mga tugang. Kasuhapon baga in-announce ni Ma'am Hanilita Bertis digdi po sa tuya na programa sa negosyo time, di ba? Okay, diyan po Tabi magpa-share po diyan mga tugang, and then ang programa yan, opening remarks si Ma'am Hanilet, and then may message of support si Ma'am Rosemary Quinto Ray. Hatod po ni kan SL Technology Foundation. Yan. Si Atty. Greg Slagman, Honorable Carmen Geraldine Rosal, at saka si Honorable Christopher Co. Yan, okay. And intermission number. Yan. Tapos igwaponin mga matarampa, si Director Dinto Nabol kan DTI, Noel Bunaw kan DTI Provincial Office kan Albay, Engineer Domingo Peña, Provincial Director kan DOST 5, Mr. Diosdado Reñeses kan Peso Manager kan Legazpi,
Ching Banania, Provincial Director, Candole Albay, and Miss Imelda Romanillos, mga tugang Regional Director, Candole 5, Miss Lydia Lozano, Vice President, mga tugang kan Academic Affairs, para po sa ceremonial signing kan guest and participating employees. So yan po tabi, tomorrow po ini sa Saturday, mga tugang pang-anom na ininindang job and business fair. Kaya duman sa mga kababayan niya to, magarating din kamo kano. Maduma na kita, mga kabayan, dito kita makalampas, maduma na po kita, tanganing maka-start ning atab. Sa tuya po ng mga pagriba dyan sa DNR, Regional Office number 5, sa tuya pong kabaliputan, tamanon ta program. Sa inyo po ka, boss. Thank you po. Ako po si Mardila. Babalik ko mamaya 12 to 12:30 sa Bareta, alas 12. Kaibanan po dyan si Russell Cortez. And then 12:30 to 1 sa Escaramuza. Bye-bye. Realize true comfort and